S Belzenickel, Präsentche vun Lina Sommer. Mucksen eich net, seid still, ihr Kinner, horcht, de Belzenickel kummt, wie er mit de Kette rasselt, mit de Holzschuh dappt un brummt. Allo, allo, fassen die Händcher, gschwind, sagen eier Sprichel her, gucken emol den Sack, den große, schier en halbe Zentner schwer. Jetzt werd erscht vum Belzenickel eens ums anner fescht verkloppt un mit Hutzelbrot un Gutsel werren dann die Meilcher gstoppt. Un dann schleicht er hie zum Fenschter, wo die Eltscht, die Resel, sitzt un mit ehre helle Aache vis-à-vis zum Leutnant spitzt. Resel, sagt er, guck, do hab ich e Präsentche, schlag's net aus, un e frisch gebacke Herzel langt er aus'm Sack eraus. Weescht, des is es Reserveherzel, deins is jo scheint's aus'm Kitt. Belzenickel, bettelt's Resel, gell? Verrot mich awer net.